Wala tayo sa taas. Princess! Go na, go upstairs na Pegasus. Short announcement lang po sa mga willing po mag-join sa Boy Scout of the Philippines with a registration fee of 50 pesos. With the Boy Scout ID card pa na po, good for 1 year na po. For more information po, ato na lang po kamo sa table sa Boy Scout of the Philippines. Thank you.